Pagkasalita ni Rosalinda nga napuluan, anak, sagudahin nga riti surat, Dear Manong Nemi, imasideg ti asawa kaniyak Manong Nemi, kamadamag nga panpanimid iti tawa. Sino man ti paspasong hadam? Naunag man ti sanay mo. Naunag man ti pampanunutem. Rosalinda. Kanya nga tati, mapaspasamak iti anak ta. Kunak tupay ngamin kat. Ni Manen Carlos, ti pampanunutan. Iti kasi nga oras ti rabi. Kanor. Sa din no tinamnamam nga yan, ti anak ta. Kasi siyempre, adda ka di barkada na. Madamat inumda. Madamat panagsusop na. Nakumpirmaram ka din nga gusto-usarti. May parit nga agas ti anak ta. Nadyalangan nga karakter na agsungsungbat ti kinabastos na, ti kinaawan babain ng anak. Kinabastos na karata nga naganak kang kuana. Tano dasahan nga maited, do dadawaten na ket samong ited, agwala, agdadael. Ang nga tinamnamayam nga, adda iti utek kuno, adda iti darang agtartaray kadag iti orat ti anak mo. Iti kasdya nga aramid na, ugali na. Kadawan sa baling aking basol, Rosalinda. Nasaan nga siya? Alagip mo. Idiubing pa ni Carlos, nagloko-loko, taado di kitilino, loko nga ramid na. Di mo kaya't idi nga bautik, di mo kaya't idi nga disiplinaan. Isot panggurguraam kanyak no layatak ti anak ko, ti anak ta. Ini-spoiled mo. Ita, kasinot aking basol? Wain, basol ko. Hanugutak matkat, basol ko. Santa ka din nga mabalbaliwan pa, kas di nga aramid. Saan mo nga mabalbaliwan, tadakkilen, natangkinin ti ulo na, dakkilen ti saran. Tano, hindi pa lang kumaubing. No kumapalang, hindi taubing. Ket dinisiplinaan. Saan kumakasto ita? Numuna, tano kasta nga, at ako aramidag kang kuwana, hindi pa ng disiplina. Ibagam kid di nga tumukno sa dilangit, tiguram kanyak, nusaktan. Kaya mapay nga kasta, isumit lahing ti kasta. Saan damat nga binabaot, dagiti duwa nga inauna nga amang nga anak ta babae. Nasayat met tinagtungpalan da. Nasayat ata, nasingpet da. Awan ti pambarat da, mang baot kadakuha da idi, ta nasingpet da. Ti ba nang isuro ti ubing ket kasapulan ti baot? Disiplina. Nunasken nga saan lang nga baot kataramidem tapno, adda pagnakman na. May isurong pa ita ka. Ingal na tamanturugan. Abang nga di mo tawagan, unattended ti cellphone na. Kabutiran ta na nga, independent na awal ti makadisturbo keng kwa na.
ore mo man pa'y matawagam. Di na kan tumadlital talak, wag mga agawid din. Agawid tulot kay kayat na. Manon nga rabi, manon nga aldaw nga saga nagawawid. Saan tumala nagpakita dahi ta, no, maibuston ti kwartana, dumawat tumanin keng ka, ikam tumanin. Doon na tanusan kung ikan kitag agwala. Di mo ba't kami kayat nga siyak timang disiplina keng kuha na idi? Itatalabanan na kun. Saan mo nakabailan? Mabutbutay nga pagkidi. Tanong makita na kat siyak ti pangipasaan at sakit tinakim na no samong ikan. Layat, iso pa yung timang layat-layat kanya. Iawawak lang ang mga no, ti anak ko maglaing ti makapatay kanya. No saan nga isot mapapatay ko, siyak ti mapapatay na. Apikid di nga dapi dimteng nga lalaki nga anak ta. No apay, nga nadan ka pa'y laing ti anak nga may katlo. Manong naming kasla na ulit-ulit dayta iti panunod ko. No apay nga minmet, nga nadan ka pa'y laing ti may katlo nga anak, nga lalaki pa'y. Ilabot nuna manong naming ared-ed ni Carlos. Inpaskay ko ni Carlos sakbay nga nagmenopusak. Duwa nga babae, di kiti inaon ang anak mi iti asawak manong naimi. Nga ni Kanor. Daani ka ni Betty. Duwa lang atawan ti baet daman. Nasisingpat. Dagiti duwa nga babae nga anak mi. Kalpasan kay ni Ani. Nagradwaren iti elementarya ni Ani. Didak balaw kami awamit lahing iti may katlo. Nagradwardan, nagpadpada iti high school. Awamit lahing iti may katlo. Kitsanak magpay nagpalaygi. Pagsasalita mi iti asawak manong nimi nga sapay kumat at damit lahing may katlo nga anak mi nga lalaki kuman. Dahil talaon na ting karkararag ko kinihapo Diyos. Diyos ko. Amok nga wante. Amok nga patganyo anyaman nakidawan di kitinahipas ni kan di pa nakidaw na. Paparaburang kam kumati may katlo nga anak. Lalaki kuma. Lalaki kuma. Lalaki. Isong idagtawan ako niti 40, manong nami. Nakapagturpusin, iti inauna nga nakmi iti kolehyo, idita, agdadagsenak, kat siyempre pinakumpirmarak ti doktor nga talagang agdadagsenak kat buwan ko na. Pinatgan niya po Diyos, tikid daw mi. Kat sabay ko ma, tabudno nga lalaki. Naragsakan na siyempre, ti asawa nga ni Kanor, dadamit laing may katlong anak mi. Maragsakan mo, nagiti duwa nga babae nga kakabsat ko, ay kakabsat, nga inauna nga anak mi. Tamadandan tumadlaing nga nitim ading, ken may katlo kabsat, ken sapi ko matalalaki. Kasta ko ni dadaragsak mi, di pa na ultrasound ko, ket talagang halalaki. Rona idipas ngay kon, ket siyak pa yan tinangtid itinagan ni Carlos. No kasano iti kinadungok kadag iti babae nga anak ko manon nami, no kasano iti panang tagibik gusto kadakwada. Ad-adda ti panang tagibik iti anak ko nga lalaki. Ngano labsak tagsao, kaslamay may salain ti anak ko. Nilahing Carlos. Madlaw nga rod ti asawak kidi manong nami nga ad-adda nga dinungdungdungwek ni Carlos ngem kidi duwa nga babae di. Amin nga mok pakaragsakan na, amin nga mok nga kasapulan na, manipod kada ni tipuot na. Ited ko amin. Gabuta
Kakaiso na anak mi nga lalaki, ken kastamatan arad ako nada. Hoy, ngem nadlaw idin ti asawa. Rosalinda, sobrang samatan. Edi pa nang dungdungom, ti burdet. Kit saan kumiten nga asikasun di kidanak ta nga. Inauna, gabutan da trabaho dan. Kit agak sila, inagnanak ni Apo Diyos ti, inaudi nga anak nga, pangibukbukak ti amin. Jadi amon ni Carlos iti mangluko, talaga nga naluko. Kat no adgan daten idi ti asawak nga bauten. Hay! Kagura! Nasaktan ti anak ko nga lalaki. Huh. Kagura ka. Di ka pulos mapakawan no, saktam. Nga dito tiga po na nuwapay nga pagpabasulan na iti asawa kita. Naloko. Ti Carlos. Ang kanayon na hindi nga may imbitaran di eskwela da, dagbasan ti elementary. Kaputan no, ada, dinakayat iti kaeskwelahan na dumanog lata. So, numanin ayabandak, dagitiya, mga sursuro. Pagkada nga, nalukot anak ko. Magkayap-apak pa idi padasan nyo nga saktan, padasan maestra nga bautan ta anak ko. I-report ka. Padasan. So, mabuting di kiti maestra, kada maestro idi. Tanog ipulong ti anak ko. Talagang makauray da kanya. At ito tiga po naman ang naming intultuloy ti anak ko, kaning Carlos, anong naming iti kinaloko na. Amok lang rod nga nalokon. Diyak pa'y laungtan. Kasasarita kidit na siya. Ay wek. Nuan niyaman ti kayat na. Tapos sa ngagloko. Ited ko. Pag-apaami iti asawa. Iti kasta nga raramidim ti inaudi nga anak ta. Rosalinda. Agbabae kanto. Di mo kahit ngumtak. Nangro nga di mo kayat nga baotek. Pakala. Sa mo kung ibagang di nakpapakawan. No dangrak ti anak ta nga lalaki. Kasala si karat akin anak. Kasalawan, bibiyan ko kayang kuwan. Mahin manang na imi. Kasta tinapasama. Idi adan iti high school kang kanayon nga may trouble. Ang ganatok talak nga sa agaya mo na sumsumrek iti eskwela da. Na ibarkada. Saan nga nakapag-graduate ti high school. Tasaan na kanon nga maiulo. Idi ang nag-graduar ko man, maisan nga baro. Hidad kumit amin na kayat na tapno lang may ayop ng agsublit eskwela. Agam talaga. Naisungsungan ti anak ko manong na yun. Naisungsungan. At naman hindi kong daway akas ko nakitay nga no saan kong ikan iti kayat na itad kong kwarta agwala, agdadaan. Kat no kasta nga hantumatan makapagtapel ti amana, isuntumat iti ung-ungta. Ngaya, ita, takas lakayat ni kanor kuma nga disiplinaan ngam saan, mabutayangan ni kanor. Gabutak dakdak kailan ti bagi ni Carlos kem ti asawa. Kaya uray na kiti anak ko nga babae nga daanen asawa manong nemi nga damatan anak da, damatan na puko mi kadakwada. Siyak ti pagpabasulan da. Basol yung mama. Kinalikaguman tayo amin, ti madaan. Idikas ka ni Carlos. Maadaan kami ti kapsat nga lalaki. Maadaan kayo ti anak nga lalaki. Ngayon kasto yung tinaramid yun. Di yung dinisiplinuan. Inispoil yung pinatpatunuyan nyo. Isong ita. Sagrapan nyo ti bunga matlaing ti madi nga inaramid yun ti anak yun. Kunada kaniyak manong nemi agpapadatayon nga ina, mama, tadamatan anak mi. Da kami kini ani. Ngem, sami nga itulok, nga maitulad di kiti anak mi,
iti kabsat mi na udi. Nunasken nga bautan mi ida. Bautan mi ida. Tapno adda pagnakmanda. Nunasken nga dusain mi ida. Nungasta nga makabasol da, dusain mi. Tapno adda pagbutnganda nga garamid iti man. Enta maturugan. Manun nga rabing nagururay ka, hindi mo mauray ti anak mo. Sa mga ururayan, kabuta saan nga sumangpet, naging gangada, pailaing kwartan. Nusak kumangamin ti batong Padro sa linda. Nukunak kumangamin samong ikikan. Ngam agwala mo, di ba yung mga agwala? Mangayap ka ti pulis, no agwala. At akalintagan ta nga mangibalod keng kuana. Kahit mo ka di nga rod, nga may balod ti lalaking anak ta. Di na sa sayat. No, at isunat to nagtipagbaludan. Tapno saan nga makaramid iti madi? Napimbintas nga sarasarong karam isunat to nagtipagbaludan. Ngam ti kasto nga orayam nga di mo to amo inton ka ano nga sumangpait. May ramraman akpay. Isungan nga kunak na baybay anak lain. Hingga maturog eh. Taurorayik tanak ko. Saan nga sumangpit na di ita? Saan nga sumangsangpit ti rabii? Sumangpit ti aldaw. Iso ang bambanog kag puyat kalae nga mangururay kang kuana. Di kan tumit ngamin paisuro. Nga ore itatak. Nga bababawi ka lang aruden. Anugutom lang aruden nga basol mo. Natanggan pa lang ti ulom. Manong naimi kabigatan na simbrek ti asawak nga nangasikaso itiya. Negosyo mi. Nakal ti negosyo mi idi manong. Ngem kabota lumakayen, bumakayat agmaten. Nilakla ko man di kita tado mga paset ti negosyo. Saan ka ba sitlayan? Mga pangalaan mi lang, iti kasapulan mi, ken kastamaten maited ken ni Carlos. At pwede giti kundaway nga mapandawatan ni Carlos ti giti kakabsat na. Te bagana nga sa anak kanu nga magten. Isog ikanta. Ngem kabota naduktalad na nga talaga nga ulbud ken gasgastaran na lang di giti kwartaon sa serbida. Sandakan ikan. Piso nga sisaklangin ti bang mangted ken kuana. Uray ni mama, manunay mi ta si bibiyag palaing ti inak. Pabasulan na. Ito na mapanak sumarungkar. Ite yan ni mama, manunay mi. Amok noan niya ti problema, Rosalinda. Imbaga kang kaidi, agbalinto nga nakala problema ti lalaki nga anak mo. No saan mo ka mo nga isuro. Kidag pa iso. Mama, kinam talangam. Kasi na bakit pa yan talangam ng tisyak? Apay ko na. Kapot na mas stress ka. Nadagsan nga pampanunutem ti lalaking anak mo. Nabimbitas ko ba naawanan ti naipas nga lalaking anak mo? Mama, imbas ko man nga. Matulungan dak ng sak pa ito kung tanyo. Ay, nakarot tinam na mayam ko mga ramidak no saan ka nga ungtan? May sak nga inakas kang ka. Kasi la, abay, di ba malagip no kasanong ang dinisiplina na kayo? Dagi di kakabsat mo? Da kami ka di papang mo? Baot! Di ba kami hindi ka naranggas kami? Ayam, natangkan mo tulo yun. Ayam, nagdakam kayo, gapot di baot. Gapot di panang disiplina mi ka na kayo. Abi nga saan ko mga tinulad mo? Saan ko binabaot di kita anak ko? Nga babae, mama. Gapot na singpat da. May salat sa ukada-kwada. Ngam di anak mo ngayon nga lalaki. Hamo binaot. Ngarumbeng ko mga baotan. Disiplinaam. Iparit mo iti asawa mo, iso mang disiplina. Nga isot lalaki ti asawa mo, ngarumbeng o na nga mang disiplina ka na gito, anak putot.
Ngimi pagkamkid din ka kagurang matumog no sa dilangit no saktan na ti anak mo. Anang out ita. Awang ka diti. Di mang babalaw kanya. Ti asawa. Dagiti anak kong inauna. Kinta kayo mama. Kanta nagpapada amin nga bagayo nga basol ko. At nungutang mat nga basol ko kahit ngam ti tuntunto na kita. Anya teramidek. Kasano nga mapagbalbaliw ko ti anak ko nga lalaki. Narigaten. Nang naruna no saan mo lat nga tungpalen ti anyaman na pamalakad miken ka. Padasem. Tiag na ed dito sidong ko. Ano umay dito da Dia Carlos ket saan ko paspastriken. Padasen nga saan mong ikanti kwarta. Ngem agwala mama. Ket papulis mo. Paibalod mo. Diyak may ibturan nga maibalod ti anak ko. Anang arti kay kayat mo? Tay si kamis mo ti bastusen na, si kamis mo dangran na. Di ka maawatan, Rosalinda. Di ka maawatan nga talaga. Di mo kaya't nga madangran, no may balod tanak mo, no madangran. Dahil tamat pakumati, pakadisiplinaan na. Di mo kami aramiden, ti kayat mi kuma nga aramiden, sa kaagpat patulong no anya trumbeng aramiden, iba gami kang gagam, di mo aramiden. Agawid lang nga rude na mama. Besa malag-ano na, gumaik dito kas may isang anak yo. Ngagpatulong, tulungan da ka, hindi mo matamo nga awatin ti tulong mi. Ilang araw mo anak ka? Di ka, agpadpada kay ka na di anak mo. Okay, dadat dalawag. Agpadpada ka na di anak mo nga natanggan ti ulom. Ti ulo yo. Dili sumang petak dito balay manong name na danon ko ni Carlos. Ay, Carlos, anak ko. Anak ko, gaman nagtadinteng anak ko. Anak ko. Inararakop ko. Anak ko. Ma, amo yun, no, at masapol ko. Basta gawid ak. Amo yun, no, masapol ko. Kwarta? Exactly. Ano nun ti kwarta? Dahil takamanan, mama. Ado pa lang a question. Mangted kay tumitlaeng. Ado pa di kitinaskin nga iburak-burak ko ito dito nga balay. Kaya't mo ka di nga mapasamak man ti kasta, mama. Mangted kan tumitlaeng. Urayan pa lang agwalaak. Urayan pa lang ikisak. Urayan pa lang layatan ka. Anak, saan ka di nga masyan kanya? Anong Ruben ko makasyakin ka? Ha? Ana? Agsalita ta kumana. Kanagsasalita tan. Ano ito bubrayo ka naging di barkadam? Paunay mama, maulit-ulit na kita nga question. Siyempre, barkada nga yan. Siyempre, no, barkada, arak. Ito masapag arak. Arak lang ka di. Amang no, tapay shabu. Uno marijuana. Pasit na amin na ito, mama. Pasit na amin na ito. Imbang bantasan na kayo tiliwan di kiti pulis. Kahit siya ka di matiliwak kahit maibaladak. Diyak kaya tanak. Diyak kaya. So nga. Saan ka kumang aramat ti maipalit nga agas anak? Nagbalbaliw ka kumaan. Ano na kahit yung balbaliwa? Kanda ito ti biyag ko. Barkada dito. Inom dito. Babae dito. Dito talagsak ko nga. Di ba ipatpatagdak? Kada anyaman ti pakaragsakak. Anyaman kayat ko ito diyo. Di ba? Gapot ipatpatag ka. Nabayagan nga kalikaw gumami. Hindi nga maandaan kami. Iti anak na lalaki. Habot ha. Hindi kakabsat mo kat babae. Hindi kakabsat ko? Nga imot? Napiyapi di. Tikandak.
Ita saanan. So nga dakalata amin, anak, agluto ak tamangan ta. Ha? Nabayagan nga sa amo na ramanan, ti luto ka na. Kat nun siya kaya, bangtad ka ti kwarta. Bangtad kan tumatla, nga do pilang style mo. Bangtad kan! Ano? Agwala ako na eh! Kano, sige, mabilangar danak. Tinak mahala, mabilangar. Bangtad ka matlain. Inure mo pala ka nagpungtuta. Hindi ka kadimasyan kanya kanak. Ano ka matulong nga pangasyakan ka? Obligasyon mo timang Ted. Sinungar ti dawatak. Ti asawam. Ano, makabil ko ta asawam, no? Kumusilap kanya. Bagtawan. Tanad kat kumuskusilap, ngumungar-ngar. Padasan na. Dinakpakin ng bailan nga binaot nga dinanog iti ubingak pa. Itakid di kadak kailak ibisunan. Padasan na. Amam isuna anak. Ama? Nga di matbangin patpatag ka niya? Imbagang ka di patpatag na. Nga amin na kayat ko kita doon mo. Anak, matmatan na. Napay kayo tiyong matmatan kayo. Amom, nag-apo akid lulam. Bay sapay na jay. Imot. Ibagbagahan ni lulam nga, nabakbakit pa yan tilangak ng ni lulam. Basta? Kaputa. Nagbali na ka konsumisyon mo. Kasi jay, nagbali na ka problema. Nga siya kti adada nga mangtad kang katikwa. Konsumisyon, basta? Kaya anak ko niya, anagan na. Nagbali na kami konsumisyon nyo. Uno, kaya't yung mataya ko. Bakit daw dawat mo? Kaya't mo nang mataya ko. Nanak ko. Ako pulos nga, pampanunutan deta. Tikang kanayon nga daw, dawat ko kit sabi ko matagbalbaliw kan. Idjamon ti barkada. Kat sampay ka na daw ti amin subliam ti eskwela anak ko. Dito ko matipanunutem, Carlos. No awan akton nga mangted keng kay ti kwarta. Pangalam tupay. Ano? No awan akton nga mangted. No mataya kon. Sinupay ti mangted keng kay ti kwarta. Saan nakamat ngay kandigri kakabsad mo? Saan mat nga mangted ni papang mo? Kasi saan kayo matmataya? Hindi kastoy nga mapaspasamak kan araramay da manak. Ipatpatay ko. Naragsak kanto ka di. Ito makita mo nga nataya ko. Gapo, iti kinalokom. Agbabawi kan tuman anak ko. Sa muntun nga may babawi pa ay. Kaya't mo ka di nga nalidayak nga matay ka po kayong dolaming style mo nga bakit. Yan tangay inik ka nakbutin di kwarta. Hindi na yan. Good night. Agawin tumarin ng may busanak di kwarta. Hindi sumangpit ti asawak manong. Siyempre, nalidayak lang ta. Kung nakabalan nung si mangpit janak mo. Ape ka salat lang am. Nadamag ko takaruba nga, dimteng. Nga nangigdaman hindi pa nagbugbugkaw na. Ang binugbugkawan na ka, binasbastos na ka manin. Dimteng ang peso ni Carlos. Nga dumahot laing ti kwarta. Inikamet. Di dyan nga ti pagbugkawan na no saan kong ikan. Amom, tinawagan nak ni mama. Nagkapo ka kano sa dyan. Abi nga di mo aramidan ti singhasing na. Singhasing na nga niya. Nga pa pang kapailang agnaed iti sidong ni mama. Tasadyay. Saan nga basta makastrek sa jay ni Carlos. Numaawa na ng ti kwarta kito may dumawat. Di mo maibturan.
nga di ikan ti kwarta. Ngem day talang ti solusyon na. Ti problema mo day tat solusyon na. Kasla arig na. Nga saan ko nga suportaran ti anak ko. Saan mo suportaran at tapno dapagdakman na. Tapno dito nga maamiris na. Nalaing ka mat ko na eh. Masirib ka mat ko na. Ngam nagbaling ka nga laglag. Nagbaling ka nga tanga. Gabuti ka mo. Gabuti na labas nga panagayat mo. Iti kakaiso nga lalaki nga anak mo. Nga hindi pa ilang nga inararapaap mo ti maadaan ti lalaki nga anak. Naadaan ka ti anak. Nga iso mismo ti mangininot nga mang papatay ken ka. Do Rosalinda. Gapumit laeng ken ka. Pudun ti ko na ni mama. Bakbakatan ti langam nga misuna. Kaslisikan ti nagbaling nga lula. Ngayon ka dito ka po na, no? Apay nga, sumapsapul ka matin sa baling ang babae, sa baling nga isyo dito. Di mo ipabasol kanyak, di awang mo't basol ko. Nukas pagarigan tanda. Gaya lang dito. Ngayon sikan tupay lang tasawa. Imbes ko taraknem, tibagim, tisalunat mo, ngayon may galgalod ka, mabalbalod ka, kapumat lang tibmadi, bukod mo nga madi nga aramin. So nga, aging ka nga saan ka agtungpal di kayat mi. Aging ka nga ikam tulat tati kwarta ti anak. Ininot nga iso ti mang papatay ka. Nga si kamet iti ininot nga mang papatay iti bukod mo nga anak. Nakikit mo sa nakasimsimplero sa din. Ti pa nakibarbarkada ni Carlos asidig keng kuwana ti patay. Ikasanon makirambul da at agkurso na da keng kuwana. Amo na matuminom, manggulgulo da, tadamang patay keng kuwana. Natay ti anak, gabot kaawan pa ng disiplina ti ina. Ti medla ina, ti kapunan o apay kasi dya ti nagbalinan ti anak na. Jemet ina, natay, gabot ti konsubisyon iti anak. Nga awan pulos pa ng respeto ti anak ken kuwana. Kasimsimplero sa linda. Tanon, sanak ko maiding inananawa idi ubing pay ni Carlos. No saan mo ko maiding ipangpangtang tumuknot sa dilangit tiguram kanya. No saktak ti anak. Saan ko makastat nagpalinan. So no anyaman tidakas sa mapasamak ken kuana basol mo. No anyaman tidakas sa mapasamak ken ka basol mo. Manong nemi mayatak met iti singasing da. Anyam jak maibturan. Jak maibturan kasla pakatayak no saan kong maited ti anyaman akasapulan ti anak ko. Ngem ti araramidek nga panangited ko kano iti kasapulan na ket saan nga panangipateg no diget panangiduron kang kuana iti madi nga aramid siakmet lang ti mangidurduron kang kuana tapno asidag iso na ti pegda. Tinaminsan manong nemi nga nakapaspas nek ti panagkararag ko. Diyos ko. Diyos ko. Da kayo idi nagkidawak. Iti parabor nga maadaanak iti anak nga lalaki. Pinatgandak Diyos ko. Ita mangipaltiin kayo kuma no anya ti rumbeng nga ramidek tapno agbalbaliw ti anak ko. Tapno agbalin nga na siya at nga tao. Tapno agbalin nga na siya at nga anak. Da kayo tilang patgan kaniyak kiti kaadda ni Carlos diti lubong. Patkandak kumamit no anya ti rumbeng nga ramidek. Pakawanid dahak
kabutaan no gutek nga basol ko no apay kasjay tinagbalinan ti anak ko nga lalaki. Pakawanan da kinisurod ako ma no anya trumbeng nga ramidek. Tapno agbalbaliw ni Carlos. Tulungan da ko ma. Diya ka mo manunimi takaslad na ng tignay iti panunod ko. Dati may isang abigat manunimi. Ninalak ti salapon ko kat indahal ko tinamber ni mama. Hello, Lusalinda. Ma, kumusta kayo? Nasalsalong atag nga amang imiti ka. Dati o na ipagimihan na kinapon Diyos. To ore na awan kayo, awan, ore may sa kada kayong anak ko, disidong ko, damat kwartak, na pangtandan ko, kada ito manggad kadwa ka na. Sa nadisiplina akmat kada giti paponin ko. So nga, oray no, pas 20 taon ko, okay akpay lang. Basta ka sa pulang lagi, diti panag-exercise ko. Panangan ko kada giti rumbeng, saan nga giti, sa liklikak digiti saan nga rumbeng. Adamit, panawan ko nga, pasyat. Sumarungkar, kada giti naksarungkaran. Wano ay nakagpagnapag na intamol, no, sa dinuman. Saray mapang kami tigid, di ba, itamok matag-drive. Kahit siga, nakapupukalat at tunag di balay mo. Tadi madlatan kanor, ti mga asikaso, di nabati pa yung pasyat tinegosyo, han? Di ka pa yung nagububran. At umati sa balian, at panurot mo no saan nga ti anak mo. Binalod na ka mismo ti anak mo. Hangustod ka dito ko na. Awan ti sa baling at dati panurot mo no saan nga di anak mo. Di ka main? Ngayon bes ko mga, ag-relax ka, asikasum ta ka garden mo dita, samo ti balayo. Unusan kita, mangkita ka ti mabalin mo nga ramiden. Ngayon mga mo maaramid at may sabad la turong ti panunot mo. Ano nga tanti mo paspasamak kay ni Carlos? Amang-mangan nga damat lang. Ano nga tanti ko lang. Isulatan dati lang ako ti panunot mo ha kani. Gabutusan nga may isina nga pampanunutik ta anak ko. Mama, kaya dua nga babae nga anak mo. Hamoy na malagip. Pasaray mat sumiplot dabong bait. Pasaray. Ngayon tinagyan ta panunot mo, may salay nga anak. Dahil haluklo kong anak mo. Ma, kahit ko hatong palin ti singasing nyo. Nga panawam ti anak mo. Umayag ti sidong nyo. Nga dinaam mo nga ditatayan ko. May ibturam to nga ta. Baka umay tudto ket pukpukawan na ka. Mama, ada ka dito da. Mama, goni ka kuma, ada ka da. Baka di mo ito may ibtura, dadak dito anak ko. Anat masapul mo, may ayawan sige ari ited ko. Kunam to man. Ano sa Serbina? Padasek, mama. Padasek. Saan mo nga basta padasen? Aramidem. Sige, mama. Nuad agtudtan. Rugyakton. Kasaritam di asawam. Agtulag ka nga nimbag. Kamangan no, awang kantutan kat manggulo di anak mo. Amangan no, awan to ti mangiparitan kat emchakla mo amangan mo't no, ni kanor. Iti adadang kakaasin no. Labanan ng di anak na. Ay, idi, parparitam ti asawam. Ita nga rod. Uri palubusan mo di asawam nga mang disiplina ka na di anak mo, hanan nga kabaylan, kaputatakdakil nga amang ang tibagi ni Carlos ng ti asawam. Naladaw eh. Sige, mama. Umayak dita. Sige. Katsapay ko
maibturam nga talagang papasan ti anak mo. Tinawag ti asawak manong name imbaga kang kuhanan ng dinakton madanon dito balay. Imbaga kang kuhanan nga mapahanak aglembeng agtembeng iti yan sidong ni mama. Di ko mapay lang inaramid mo Ti saan nga mangted iti pagayatan ti anak mo. Dinalpas ko maitan. Ala kita hamat pa'y mako ng alalado ti amin. Kanor. Sige. Ngimsa mga dangdangarad ti anak ta. Ay, susapo ya. Idi ka bailak nga dangran. Kas di nga di mo kayan. Uri tanta. Nga awan din gandat ko ta. Jak kayat nga isarasarak ti biyak ko. Tanakalalas nga damag anak. Damang patay ti bukod ng ama. Wuno ama. Napatay ta ti anak na. Kahit kung liklikan ti anak mo. Tan umay to'y. Ngawang ka. Dami pinaslangin no sana nga gununi. Tapadasin at manggulo, mga ayabak iti pulis. Amo ko mapapabalot ka anak ta. Kung nagmalan no kayat mo nga aramidan di kita advice me keng ka. Kung nagmalan no maibturan nga saan mo nga bibiyangan ti anak mo. Di ba kasat ko na ni mama? Ibturam. Ikatamtian nyaman nga asim kang kuana. No amo makasyan. Sa mo patpatuloy no yan. Ti pagayatan na. Sige. Padasik. Sa mo lang padasan no dikit aramidem, Rosalinda. Sige, Nor. Di na tumasapit dito balahin doon nagsumangpet ka. Pimpinasa mong ilak. Di kita tawak yung tiri daw, ti gate. Tapadasik ti saan gagawid. Tamang ano gawid akit manggulo di anak mo. Ang mga ano sa anak makatapil nga talaga. Pabalot ko. Nagyanak nga road manong name iti sidong ni mama. Ano nga road, kahit adda pa panami. Kada to'y iyayak. Sumurot ka? Ruben nga sumurot ka. Tapos na makapag-relax ka? Ikat sa nun no, makita anak ko. Mama, kit pilit tumid lang nga. Kam ti kwarta. Sige. Agpupuk ka nga rin dito balay, taanda pa panami. Kaya, dito'y ka. Kit no talaga, nga kayat mo, agbalbalo di anak mo. Aramidem. Dito'y ka. Nimi sumitlat dati linaon ti panunot ko manong. Is stress ka talaga. Si Murtaklo ko man ka ba ma? Nakunak tinakim ko. Naisa, dua, talo, nga aldaw ko dito'y tawagag ti asawa ket sang kano nga nagawawin. Idita adag turdurbel. Idi tumandagak iti tawa manong nemi, Tanak ko. Mama, ni Carlos. Hop. Saan ka nagpagpakita? Saan mong ibagbagang antakat to'y? Siyak ti mapanitiyan na. Jak iluklukatan. Ngim nagsisinipak iti tawa manong nemi. Kan mangikumat ti salitahan di kita glula. Nyat masapol mo. Nagkatawa. Sila ditak ama mo, lola. Grandma. Sino kaya? Grandma, siya ni Carlos. Tiga kaiso ng apo ko yung lalaki kini mama. Good? Ano masapol mo? 1 taon di balay. Grandma. Kung nadigdi karuba, nabayag ka nung awanin. Pati ni papa, kat saan ka nung gawawid. Kinawan ni mama. Ket? Pinanawan da ka na. Pinanawan da ka. Nadalagi dito ni mama. Awan dito ni mamang mo.
Ulbud ka. Oy, nung mabali mong bastusan di inam, dinak mabali nga bastusan nga lulam, ha? Ano taramidam kanya? Grandma. Ano taramidam kumakanyak? Tungpain na? Kasal pa ng tumpang kanya ka, datag dito rin tigid mo. Mga yabak iti polis. Oh, papulis dak? Matagas ka rin namida ka. Manggulgulo ka. Kahit napdo saan ka nga papulis. Nagawit ka. Kaya pa daw nga pagawidak. Nakaragap niya balay. May terwatek. Diba, balbalong ka terwatek? Puro mo rin. Ang timang laba. Kasi makita ang logran mo. Nakagsak ka din, makita mo ti apo ko makasudlangan na. Isa kaslasang ang digdigos. Awan na po ko kakaskat ka. Nasaan nakakabayla ng aksidente inam? Kabayla ka ng aksidente apo ko ngawan sel-serbi. Bastos ka ba ka na? Kakla mo po na sinubastos ka data. Kaya't mo tamang guluak. Kaya po ito ubur-ubur di balay mo. Kaya't mo. Aramidan. Manong Nemi, nakita pa ng iruwar ni mama ti cellphone na. Sige, aramidan. Aramidan. Tumawag kag ti polis. Kahit nasikat umano nga batuan. Kahit panawang ka ano batuan na. Sobre kag dita balay. Naguburnag pa yung sumanong Nemi ti anak ko. Kahit kung tinumwara nawa, karamrumwar. Tinawag akong di kiti polis asa dagdan. Hindi kita dapain eh. Sirena tilungan di kiti polis. Saan mo pabalod ti anak ko, mama? Saan mo pabalod ti anak ko? Saan mo pabalod? Agtala ka! Maamon nga takatoy, tala ka! Si Miri pak editawa manong Nemi. Kaya di madlaw makita ni Carlos manong Nemi di kiti pulis. Timaray, kinamat di kiti pulis. Ay, ano ka ba din anak ko? Aktal na ka! Bayaan mo tiliwan na! Bayaan mo ipupuk na anak mo! Nagsangsangit manong Nemi. Mama, baka nutang randat anak ko. Dahil nakawin di manigin ka kahit di mo pulos pinitik kasi ni Pat. Uno binaot anak mo. Baka dangran lagi di pulis. Kadang randa ano natangkan ti ulo na. No lumaban na talagang panakman, parignahan da. Saan nyo dangran ti anak ko? Saan nyo dangran ti dongdongwat nga anak? Saan mo dongdongwan ti anak mo? Si kamit lahing di makaiga puno apeng nga nagbaling nga dakas ti anak mo. Kawan ti sabali nga mang disiplina mang isuro iti anak no saan nga ti inaw no ama. Di ka tinaganak. Kang runan na keng ka. Kabuto si katakim basol. Nagring manong na ti cellphone ni mama. Nangikot pa nagisarita na. Yes, sir? Sige, sir. Sir, tilang may pagpakasik ka na kayo. No? Ang lakit nga agbaling nga bastos ken saan nga na lumaban ka na kayo. Saan nyo kumasaksaktan? Sige, sir. Thank you, sir. Thank you. Mama, anak ko na da, mama. Siya man di makisarita. Hanga sikat makisarita. Natilidan. Yung pagamon nila kanya ka natilidan. Kat, limaban ka di. Gagangay nga gulagol. Gagangay nga bastos. Gabuta, bastos na anak mo. Teko nakaro din nga saan na ko mga dangdangran. Agam nakapilitan na kita umabari. Sa rin ang pangipaludan na. Saan mo nga sarasarong karan. Ang kung nga sarong karan di anak ko. Bayam, kadadyaw nagtipagbaludan. Bayam ka sadya ito nga maamiris na tibidot na. Himjak may ipturan, mama. Ipturan! Ito, pakita ka. Ano naman?
Amon tumad lang maanusan nga di parwaran. Nga sikan tumalat lang signal kadagi di polis nga rumuar ta anak mo. Ngim saan ka mapamasa diyan? Bayam ngagpaot isuna ti pagbaludan. Ang mga nadamadanon nga pada nga balod sa diyan, mama gandang randa. Di bayam. Dang randa ko mga daw basol na. Bayam agid lalaing tapnog na kam. Dahil stoy ti aramidem, kastoy ti aramidem. Inoidi ko mapailaing ang kumakasta nagtungtong palang tanak mo. So nakunak nga saan mo nga mapansar sa rongkaran kat saan. Kat numapam mo sa rongkaran, saan da kanton na tultulungan. Imawag kanyak ti asawak man. Hello, Rosalinda. Among ka din tinapasama kita anak ta. Intawag na kanya. Kabutad na amumok ka rin iti polis. Mapamuk ko masarong karan. Mapang ko sarong karan, ngem saan nga sikati mang sarong karan. Tamo ka din tumatlamanin maibturan. Dato pala tibagbagaking kaidi, di ba? Dinalpas ko maitan, manugod ka. Ngano kasta nga agwala dito balay, ket papulista. Di mo kamat kayat. Ingga orod sarong karan, asuna, taap namamwak noonyat kasasad na. Nga nangarod sinarong karan man. Timawag man rin kanyang tasawa. Kumusta? Kumusta ni Carlos? Bastos lata. At dalang arod iti unag ti pagbaludan eh. Bastos. Pagpamanak ka na nagribarkada na. Nusaan ta ka no maiturod nga pawaywayaan. At ka no madagribarkada na. Di ba yan? At nga may tulong nagribarkada na kayong kuha na. Amonda. At ako naman digiti barkada na nga nangangato digiti naganak kadakwada. Di mo lang inikanti-kanin na. Awan pagdanagan ta dibat baybayaan digiti masiknan digiti balod da. O sino kadwa na sa jay? At ka dinadano na padra nga balod dada. Hurin no saan damit lang dangran ni Sona. Sa no dangran dagat isut ari. Hana? Jay anak mo ti ari. Isut kabutang da. Naloko nga ron. Talaga, makasarak to't katapat na. Diyos ko, parwarin ka ba? Baga, parwarin dan anak ta. Talna ka, Rosalinda. Agtalinid ka di sido ni mama. Kensa mo apulos mapansar sa rongkaran ni Carlos. Tanusaan ka agtungpal ka na kami. Mamin pinsan to nga baybay anda ka. Makamukan. May sangal daw, may sangarabi, 2, 3, 4, 5, 7 makalawas. Mama, kumusta dyan ako? Nagsarungkaran. Saan ka mapmapan? Bamlat nga di asawan timang sarungkaran ko na. Kaslanan na nga pakatayag na ito mama. Maminsan lang ang panagiptor mo. Maminsan lang panagiptor mo. Urayam, 2 lawas, 3 lawas, makabulan. Makabulan dan manong. Makabulan kumatin manong nimi dito ayan ni mama. Makakait ko nagawid. Sige, nagawid ka. Ngayon saan mo mabalin sa sarungkaran dyan mo. Payamlatangan ni Kador, tibawan mang sarungkaran kong kuwan. Ano ita-ita di bagbagat anak ko. Magkakaguran akong anak ko. Tabi na yung bayak mo din. Nung kaguran na ka, di kaguran na ka. Madinsamit. Anak ka madi. Urayam laeng no anya ti mapasamak. Basta dito mo. Nunas ka nga dakad ti unos ti makatawad. Di so, makatawad. Makatawad nga dito nagtipagbalodan na anak ko. Kinggaman nun na yung itimawag ni Kanor. Hello, Rosalinda. Hello, Kanor. Kumusta ka? Matmatay ako. Matmatay ka? Napay.
Palitan nagbat ni mama, mapamang sarungkat di anak ta. Sala nga ni mama, ti magpaparalikan ka, siyak pa. Napamukad di sinarungkaran ni Carlos. Napanat, kamusta mo tinso na? Sintiran tapay. Tamanogin ko kunalain. Hindi tikit mo sa adan pa nagbabawi na. Sinarungkaran na naminsan di kitibarkada na. Ngayon naminsan lang. Kahit nangasawan, naminsan dala sinarungkaran. Awanan ti bibiyang da, kain kwa. Naminsan lang si marungkar, kitibarkada na. Siyak every other day. Tulog-tulog ko wag bagahan ti anak ka. King ka ako na. Kahit ko nang makita ni mama ko na. Kahit ko tagpakawat ng kuwana. Kasta din bagat anak ta? One. Yung sintira tapay. Ang mga no-style ng ngayay. Yang ganti pala mo na iti makabulan. Urayan pa'y. Sa bali pang amulan. Diyak maibtura rin. Mayat kay manunusahan. Saan ko nga maibturan? Mapangko sa ronggaran din ti anak ko. Nagpilitak man ang naming. Napanak kita yan. Di anak ko. Tinakay baludan na. Carlos, na makasapol kang ka, da bisita kang ka. Magbisita. Ha? Mama? Carlos. Ay, sir. Mamalintik na rumwar. Una siya ti sumrek. Binasunda kayo ti sumrek, bisis. Sige. Sigurado nun, takay nga duwa ito. Sige, sumrek kayo, bisis. Naging narakop kami ti anak ko. Mama, makawanandak, mama. Anak, naimpabusuan ka riyata nga mangmangikukin ka. Ma, kaya doon tirigat ko dito yun. Nasya at may tinarami Diyo. Dito ay ko nga naamiris na nakalabitot ko, mama. Nakasak kami ngagpeso nga anak. Napatpatag ti barkada. Kanyak. Ngimdag ti barkada. Itatawanan ti masabol ta kanyak. Nandagmadang mga tulungan. Anak kawan sa bali nga makatulong kang kansahan nga na kami. Kadno talaga nga nagbalbalayo ka na nag. Nung naamiris mo tibidot mo. Waya-wayaan da kan. Basta'y karim. Idyamon ti barkada. Namanagnakamon. Nasakala na patag ka na kuada no adda masapul da no adda ited mo adda pakinanudan da king ka. Hanggang di kasadala na si adkang ka no adda kwartam ited ko nga iparaman mo ka na kuada. Carlos anak atong tiligrigat ko ng basol ko mitlaing anak. Basol na nga duha, mama. Amiris ko. Makamahal na anak ko. Irwal kan. Ihawit kan sa diabalay, anak ko. Ya? Basta agbalbaliw kan. Agbalbaliw kan, uwan, mama. Sabi ko, ma. Sampay na lang daw ti amin. Sabi ko, ma. Inihawid ko ti anak ko manong nami. Kaya di tawagag ti asawak. Kanora. Arad to'y balahin ti anak ta. Anak makunam. Dahil basta kang matlayang di pa nagbabawi na. Di pagbagana. Dakal di pamati ka talaga. Nga nagnakaman ti anak ko. Di ko mapailay di No kayat mo kumaidi pa lang. Uwain. Alaway.
Mabaling ka di nga. Celebraran tayo. Ti kaadan ti anak ta. Awagam di kiti anak ta nga babae. Tawari ta na sapam at pailaing. At ako mamaaramin ka get together dito balay. Kanor? O sige. Alis to lang deta. Tawagak di kiti anak ta nga babae. Graman ti at sawada kan di kiti apu ko ta katakwada. Kaya ni mama. Tawagan ta. Mangangay tayo iti Thanksgiving party. Iti panay tayo. Kasta nga ron tinapasamak manong sinaggaysa ni Carlos nga anak ko manon Nemi nga nagpakawanan kadagiti kakabsat na nga babae. Why manong? Kanasihatan relasyon da nga gama. Nga buta. Isuda nga lalaki. Digiti manugang ni Canor, agraman, kay ni Carlos. Nagsasamo na. Umininom ka, ikatay kon pa. Ikatay mo, nangin itaagad nagselebrar tayo. Uminom ka, ngem kontrol. Hamong itulok nga mapartag ka. Yeah? Makiinom ta karagiti kakayong mo. Okay. And let's drink. Okay. Toast. Cheers. Manimbod mat idin manon Nemi nakasingsing matlaon na yan di anak ko man. Saan mo nga pagunyan? Saan nga kunin? Anak, into pa naglulukat ti klase, nagsubli ka, ha? Kaduain kanto, nawapan di eskwela, tapno amunta no, ano dagiti lakings mo, no may kamanukan, no was pagarikan. Ma, yung pinalpas ti high school, kaduain. Kita was pagarikan ta, may salang atawanin, kita aggraduar kanton ti high school, di aggraduar ka tapno, makastrat ka madlang ti college. Alan. Awan ma. Basta idyan mo ti barkada. Awan ti sabali nga ramidim ni di mangipasnik ti panagbasam. Samong itultuloyin. Iti panaginom mo ti ara. Kasko na ni papang mo. Uminom ka, dito balay, te kontrol ay. Mok nga sa pulam dito ta isot na kay Ruama. No kasano manong Nemi ti kinaluko idi ni Carlos isumot ita ti kinasingpet na. Idi kita bastos ti panagsungsungbat na. Awang pa'y mamawano papa nga awag. Itara no. Napakumbaba ang makisarasarita na kita. Ay, kaya talaunay, ti pagyamyamanan mi, tinamaras ma manong Nemi, syempre, kinidaw ko ti kada, ti lalaki nga anak mi. Sa ko kinidaw no kasano, iti panangbalbaliw ti anak ko. Kaya data, kastawan ti yamam mi kinikwana, kiniapo Diyos. Kinitultuloy mi, manong Nemi ng kamang kiniapo Diyos ti amin. Tapos di kasta, itultuloy ko man ni Carlos, ti anak mi nga lalaki, ti kinasingpet na. Ken, makapagturpos metlaeng, ken madanto ka naman, madantumit laing itinapintas abangonin na pamilya. Naragsakam to launahin, nga pumusay iti asawa. Nukasta, ti makita minto pagbalinan ni Carlos, nga nasya at tumati bangunin na pamilya. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong Nemi ka thank you, itilaing mo nga naurnos kalpasangan nag-insen keng ka dito talyena. Kaya thank you, tilaing mo nga nang tedbiyag, ka nang ibasa, at sabi ko ma, dadamat na ibati mi nga adal, liwliwakan pagsalmingan biyag. Tuwing nga rodagyaman nga pagayam mo, Rosalinda. Thank you, Rosalinda. Atin ka imburay nga pagkasalitaam, pagsik na ni ti anak. Kasi nung mga panang disiplina nga peso karigitan na. Ado namin dita, digiti ko ay. Dito lang sa mong ipalubos nga aglabawon, no, agdalus, agubra di anak mo. Hamo nga panang ipatig dito eh. Kaso may isang ina, isuro ma. Kung nanantukin ka, ninto man kami nanang ko, dinakpat kami insuro, hindi.
Di ba? Iso nga obligasyon ti nagannak nga mangisuro kadagitan nak. Ya, tapno amudan tumataramidan da, tun tumakkel da, tapno awan tut pakababalawan da.